Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amal-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda nama baca doang. Aga ipio ko baca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoa riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anre maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iyanatu nakkeda de anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi de ka hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe, makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de nasusakka, na de nangki masalah mage, na de teddeni barakka. Naleng ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewa lao bolana, nallengi songko, nallengi waju-waju, nallengi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nabiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddi mitau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana deni pakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Syukuruki Bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Kan biasa mega makkeda magi je na baca Yasin, makanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoro e yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnah Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. Dek tona marejjing, dek tona suruki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, ya ko weddingi tawajibkangi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Ya ko cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Ya ko surah Yasin, tidak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Ya ko Tabaraka tahapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa ki runtu kan? Ya kan? Engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pa na riolo nengka dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onro masalah ko tu. Ya kan begitu. Engka masigi loppo koe, onro masaung ko benrene. Kadang engka pondok pesantren ko, engka onro prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin dia tau kasi-asi ko tu. Apa kira? Aja takkeda masigi nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde ki tau sogi atau kasi-asi magampang aja bawang nengka tau sogi. Ya de nengka tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasi-asi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya to sogi ko de napassu sakka, pamaranaka. Makanya sebenarnya itu to kasi-asi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya nggak boleh hilang itu. Jadi ko engka to melo pataddengi to kasi-asi, podai kada salah di Indonesia. De na cocok. Nasaba manrasa to sogie ko de to kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka dia nanti tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya to kasi-asi ko de natarima sakka, de natarima passidekkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi ya ko ini de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkakku. Yo, bu, makkokkoe sibalikanna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de gaga dia menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de terima kasih, nasai paja na lokoro. Wah, engka tau iya de gaga dia menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka, makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala minni lau maega. Iya. Jadi itu tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpi makkeda masekke pak millaui na de diale. Iya, bener. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu dia tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanah dia tau sekke. Kan begitu. Kadang-kadang kan pemerintah bingung. Ah, satu maka sekke pemerintah, padahal alena dia dapat aja mapelle. Beli makkibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro kan gitu. Itu tapi dia to gaga ko to, dia gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa, berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja dia mereka. Itu sudah peki pejabat dia di sekedo-kedo mangoloke kayak gitu. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, aku pernah tu maccurita meni. Iya, itu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng Taruntu kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de siruntuki, de mana ni cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntu kamaki, taperkenalkan aja tamsi nama kada ya pengurus NU na Ustaz, saya ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang tidak bisa. Kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang. Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengiro, mabbarasanji, mabbaca doa. Iya, ko engka pengurus ranting yoli mabbaca doa, ada di sama baca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu Amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellulimpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta buka rabani bo nakadang kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi. Sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to. Tegere, berani. Iya, ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tauwe na duppe asena. Kan begitu? De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Cagillu mi bawang, makkotto ko siulunna. Mate tidak kagaga cia mate. Iya begitu. Iya. Maka ada itu, engka diracungi, engka yang pake maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de na mate serri. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengi mappalili. Do? Nissa mopa tomatoa ya nak monri de na nisseng ya. Ya nissa mopa apa udah tiba na mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan. Dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nurun nak baca dongi. Memang pelili mak baca dongi, mappanobine mak baca dongi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalameng kamopi ero anrewe de napayani lao dongengi malaikat. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun sholeh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale, paboto mi tale nanre, palingan napake mi makkandang. Desa tama dosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun sholeh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makanya itu. Ijaga tama sekke. Ko engka tau panrita tama, ayo pi tania apa ulama, hutaba ni. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cedde wae. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda de tinungi. Di Kalimantan itu makkareji, Pak. Kui lo dongeng nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol lo kasih tahu. Weh, bonagi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah kiai sepuh itu muridnya, ya, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, nak. Namun dia melo doang, yang penting kita minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu modongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajallo munapa mulepa. Yang penting kan kamu ala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissami kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua amal-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nama baca doang. Aga ipio ko baca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoatta riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anre maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenni na kekuatanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iya natu nakkeda de anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi dega hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe, makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de nasusakka, na de nangki masalah mage, na de taddeni barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewa lo bolana, nalengi songko, nalengi waju-waju, nalengi sandala, napake lo massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo pui di tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani melo doa selesai nyani. Ko ditarima paddoang. Aga rennuangeng. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, ku pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi na koro, magai. Padahal tau amatengengngi. Ah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessa ni, iya, oh, be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan beda suku lain kan. Nasuro benena lo mattaneng ko galungnge nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe ni tiap wasai kong kata to di mana nak ki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko ya nu turusu. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya tuh kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkedai engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero, Pak Guru, Pak Kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru, "Assalamualaika ya ahlal kubur." Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ako najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda, "Waalaikumsalam." Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Iya, bare. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio tona tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan, 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tau ngado cidinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natten Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu, tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tonga gaseng ngaranna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari gisi na tennita. Nappa diko tau sekke mate, de nangka tatterri. Sikat diri teh. Makanya, asal laba nih. Oh, kikiri gelap tuh. Iya, aja tu masekke. De sisa gaseng ngaranna tuh. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jadi aja tamasekke. Itu gaga sih ngaranna, Pak, namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkeda tau bas mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki bure nappa baca senna, iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna, de mopa napaji pokokna tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangnge, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100 di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkeda haji anu ni bukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu haji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga Budi? Iya, aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memang ni, masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya ko de tamatappa rewa ni matu tanaiwi. Tapa cado-cado ko pura manre napa tatanai makkeda, Pak, kira-kira mabbaine ki ko mate ka? Palinga makkedani tarungui rita. Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga, Pak. Iya ko wija-wija rennuang, ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta rennuang massumbang, makkeda to matotta riolo pasangi. Iya ko wija-wija mu rennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing mu rennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu re, anakta na bawang, istilah Jupanda makkuliah, iya na talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang talipong ki anakta lao massikola ko Jepang, Jakarta, makkeda, "Mak, purani ga manre, madising?" De nengka. Iya mi nengka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka dikirimang lettu ma SMS, "Terima kasih lettu dikirimatta." De nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko tomatoa. Apalagi ko tajang aleta le siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi tu e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. De na tapassadiangang aleta manrasaki. Aga melo, Pak. Makkeda lakkai, wih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta dolo, bija-bijammu murennunga buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sija'na nallupai kita ko tomate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de to nengka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Quran. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, dari As'adiyah Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De namega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siulang, insya Allah engka sumbangsita lokko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji itu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid. Apa sebut? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala masih berbarakah. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. De namega walengi, tapi ko de gaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna lettu cappa'na. Engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawat siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbuka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iya tu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbuka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anak ta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, bedani salawat. Iya, Pak. Itu kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawa. Yo, ku idi malolo dua mopa itaja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo, ku idi matoa de na mungkin mate malolo, pasti mate matoa ki, makanya pada cigau. Passadia memang ni. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu salawat barakka. Cuma itu salawat aja tabaca bawang. Katunasa papan kita dulu makkeda salawat lettu ipallisai. Ya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engka pi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jadi aja takkeda bang Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makko. Iya, jadi, mas beres salah, assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu ko dakkoro burung dia, tapi bedakan itu. Jadi Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere, insyaallah. Silakan tu. Silakan. Ini penting saya wasiatkan. Makanya itu nakkeda tomatoatta riolo, pallisai salawatmu, aja mubaca bawang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.